России Дагестан. ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти дарганти! Эфирлизиб Дагъистанна радио. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая МяхӀячкъалализир FM-ла 106,5 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Наида Гъуруева, звукорежиссёр Роза Муртазалиева. ИшбархӀи сентябрьла 29-ибил, итни бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачи республикализирадти багьахъниби гьаладирхьулра. Дагъистанна БекӀ Сергей Меликовли ишбархӀи оперативный штабла заседание дураберкӀиб. Иличир экономикала кьялуби гьаладяхӀ аркнила масъулти хӀердарибтири. Илала дурабадра энергетикала, хутӀла ва газла шайчиб республика яниличи хӀядурбирнила ва ЖКХ-ла бузерилизир сагадешуни дирнилара суал хӀербариб. Сергей Меликовли буриб, бегӀ гьалабси яргализир адамтала бузерила ва гӀямрула шуртӀри гӀердурцути кьялуби гьунчидушес гӀягӀнибиркур или. Ил сабабли адамти сурсатуначил гӀеббурцути организациябала бузери жигарчеббарахъес хъарбариб. Илкьяйдали ятимти дурхӀначил ва бегӀтала хӀеруди агарли калунти дурхӀначил дурабуркӀуси хӀянчила масъалара ахъбуциб. Ил шайчив республикала БекӀ викӀар, илди ятимти хъулрачил гӀеббуцес декӀардарибти арцла кьадар имцӀадикӀахъули диалра, яргаличи кабизуртала лугӀи камкабирули ахӀен. Илкьяйдали батес асухӀебирар. Хъулри касес гӀягӀнити ятимтас илди дедес гӀягӀнити сари, цӀакьбарили буриб Сергей Меликовли. Дагъистан Республикализир экономикала шайчирти къияндешуни дяхӀяэс багьандан дурадуркӀути далдуцуни бегӀ гьалар адамти хӀянчиличил гӀеббуцесра, бахъал биштӀатала бегӀти хъалибаргуначи ва пенсионертачи къячдикес гӀягӀнити сари. Иличила буриб республикала правительствола цаибил заместитель Руслан ГӀялиевли. Дагъистан Республикала БекӀ Сергей Меликовла бекӀдешлиуб бетурхуси оперативный штабла заседаниеличиб. Предприятиебала хӀянчи жигарчеббирули саби. Гъамси заманализиб гьатӀира ункъбирниличи ва бузерила шайчирти шуртӀри къулайдирниличи хӀердикӀулра, викӀи Руслан ГӀялиев. Дагъистанна БекӀ Сергей Меликовли промышленностьличил дархдасунти масъулти къелгӀердикуси Россияла вице-премьер Денис Мантуровла республикализи дураберкӀибси архӀяла шайчирти хӀясилти каиб. Илини улкали регионна предприятиебачи хъардарибти мягӀничерти ва улкала хъархӀерагардеш калахъути шалубачила буриб. Республикализибси миллатла проектла дазурбазир тӀашдалтути объектунала шайчирти вягӀдурти дусла бехӀбихьудличир дилгьес гӀягӀнити сари. Иличила пачалихъла органтас ва муниципалитетунала бургас гьанбушиб Дагъистанна вице-премьер Руслан ГӀялиевли. Илала гъай хӀясибли, дусла кӀиибил байхъайчир дигьунти вягӀдурти хӀясибли, илди объектунас декӀардарибти арц гӀягӀниси тяхӀярли харждарес бажардихӀебикили, чардарес чевкънила урехи алкӀули саби. Ил тяхӀярли объектунира кабизахъурси заманаличир тӀашдатурли далкьаахъес бажардибиркули ахӀен. ИшбархӀила замана кӀел миллатла проект хӀясибли 100 процентла кьадар далкьаахъурли сари. Илди сари «Производительность труда» ва «Туризм и индустрия гостеприимства» дикӀути проектуни, буриб Руслан ГӀялиевли. БусягӀятла замана Россиялизиб промышленностьлис кумеклис промышленная ипотека абхьили саби. Ил хӀясибли, Россияла организациябани производстволис хӀяжатти гӀягӀниахъала асес багьандан кредит сасес вируси сай. Иличила буриб Дагъистан Республикала вице-премьер Руслан ГӀялиевли. Производстволис кункдешуни акӀахъес багьандан, кредитуни дедлугути сари 7 дуслис 2 процентла льготная ставка хӀясибли. Инновациябала шайчирти технологиябала компаниябас биалли, 3 процентла льготная ставка хӀясибли. Илди Дагъистанна предприятияби гӀердуцес кумекли детарар, викӀи Руслан ГӀялиев. Дагъистанна правительствола председатель ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовла бутӀакьяндешличил бетерхурси шила хозяйство гьалабяхӀ аркнила шайчирти масъулти ирзнила совещанияличир бекӀлидиубти масъулти хӀердарибтири. Илди сари тӀутӀила духълуми дашахъуси ва илдала черкад хӀялумцӀлаби дурадуркӀуси питомник тӀашбалтнила, ООО «Дагмясо» диъби бекӀдируси ва илдазирад цархӀилти журала продукция дурайуси предприятие тӀашбалтнила, тӀутӀи дашахъес лайикьти ванзала мерани кадизахънила, республикализир мас-хӀяйванти далхути мерани алкӀахънила, ниъ лугути мас-хӀяйванти имцӀадарнила, биринжлизирад цархӀил секӀал дирути предприятие акӀахъниличила, дубурла диркьала мер-мусаличир унхъри удалтнила, ванзурби ункъдирнила шайчиртира. Илкьяйдали Иранничилти бархбасуни чӀумадиахъес багьандан, Дагъистанна мегьла гьундуричибад бетсад башахъес ва масани дурала улкнази дихахъес шуртӀри акӀахъалли, гӀяхӀли бирниличилара пикри гьалабихьибсири. Илди лерилра масъулти арзахъес багьандан, Россияла Федерацияла шила хозяйствола Министерствола шайзибад Дагъистан Республикалис кумек гӀеббаахъили бирниличила багьахъур. Гьанна биалли нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияла Пачалихъла Думала спикер Вячеслав Володинна гъай хӀясибли, Украинала ярагъладарибти цӀакьанани цӀакьси гьужум бирухӀели, США-ли ва Евросоюзли чучи бихьибси игьдибар мархӀебариб. Вашингтонна ва Брюссельла шайзибадти илди гӀеббурцути Западла спонсорти пашманбирахъули саби. Вячеслав Володинни имцӀабариб, Украинала президент Владимир Зеленскийли илдази чедибдеш сархес гъай бедибсири, гӀяскуртани цӀакьси гьужум бирухӀели, амма илкьяйдали бетхӀеур. Илдас аргъиб Владимир Зеленскийличил чедибдеш хӀебирниличила. Амма удибикнилис Западлизибад ил гӀевурцутани чисалра жавабкардеш дихес дигули ахӀен. Балтияла улкнани ва Польшали россиялантас цархӀилти улкнала визаби хӀясибли чула улкнази башахъес къадагъабирули саби. Эстонияли, Латвияли, Литвали ва Польшали ишбархӀиличибад бехӀбихьили, Россияла ва Белоруссияла адамтас цархӀилти улкнани дедибти шенгенская визабачил чула улкнази башахъес къадагъабарили саби. Илдачила Прагализиб бетерхурси Евросоюзла улкнала дурала улкнала шайчибти министертала гьунибаъниличиб вягӀдалабиубти саби. Илис гӀергъи Варшава, Вильнюс, Рига ва Таллин вягӀдаладиуб Россиялизибад туризмала, бизнесла, культурала ва спортлашал башути адамтас къадагълуми кадизахъес. Дипломатунас, халати деханала бегӀти шофёртас ва гӀяхӀбаркьла гуманитарный журала кумекличил башутас илди къадагълуми къячхӀедилкан. Турцияла энергетикала шайчибси министерствола вягӀдабарили саби Россиялизибад исуси 25 процентла кьадарла газлис нушала улкала арц къурушуначил багьа бедес хӀядурли биъниличила. Иличила Турцияла энергетикала шайчивси министр Фатих Домнезли багьахъур. Турция хӀядурли саби Россиялизибад башахъуси газла 25 процентла кьадарлис Россияла арцличил багьа бедлугес. Илгъуна вягӀда гъамси заманализиб цӀакьлизи кабурху, викӀи Фатих Донмез. Европализибси газла багьа биржаличирти таргибачиб 2 процентла гӀяшбиубли саби. Ил саби 1000 кубометрлис 1900 долларличи кабаъни. Илгъуна багьа июльла 26-личибад бегӀ гьалаб саби биубси, или балахъули саби Лондонна биржаличирти баянтазибад. Газла багьни дарсдикӀули кавлули сари, Россиялизибад башахъуси газ камбиубхӀели. «Северный поток»ла бузери тӀашаибхӀели, августличир газлис багьни дебали ахъдиубтири, 1000 кубометр 3500 долларлис кадилзули. «Северный поток»ли бузери тӀашаъниличибли Европали ца дуги-хӀерила духӀнар 33 миллион кубометр газла кайсули ахӀен. Ургабил хӀясибли, илди 1 миллиард кубометр газла сари базла духӀнар кайсалли. Швейцарияли ишбархӀиличибад бехӀбихьили, россиялантас кункси тяхӀярла визаби дедлугнила жура тӀашаили саби. Иличила багьахъур Швейцарияла миграцияла шайчивси пресс-секретарь Лукас Ридерли. Ил тяхӀярли ишбархӀиличибад бехӀбихьили, россиялантас Шенгенская зонализи башахъес лебилра цархӀилтасгъуна шуртӀри дирути сари. Иличибли россиялантасра чула Швейцарияличилти хасти вягӀдурти агарти цархӀилти улкначилтигъуна тяхӀяр-кьяйда кадилзахъути сари. ГьанбуршехӀе, гьалав кункси тяхӀярли виза касес вирусири 2 бархӀила бухӀнаб. Илала багьара 35 евро сабри. Гьанна биалли, документуни хӀядурдарес 15 бархӀи гӀягӀнидиркур ва визала багьа 800 евроличи абикахъили саби. АрхӀяла мурад чебаахъибти документуни гьанна лебталалра кьяйда Шенгенский сияхӀлизир дирути сари. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.